Oh, di lamang tayo. Sa gitna. Depensa yun. Sinangka. Pagilo. Saga. Amo man ya tinaganan ya Tabilo? Amo man ya tinaganan ya Tabilo? Tabilo. Sandwich spread. Lobat na po tayo. Oy! Lobat na po tayo. Alot. Ay, wala. Seven. Idol. Mars Ravelo! Mars Ravelo. Yum. Yum. Agi, no, but Lobat na tayo, mga friends. Pasensya na. Rebound by Idol. Rebound. 64-65 na po tayo. Lamang pa rin ng isang. 65-66. 67. 81-76 in favor of Alipangpang. Idol! Sa